Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 19 tlawngkai ni li zing ahcun tlawng cazirbu ih Mirang ca ai ah Kawl ca ih thleng dingin Min Aung Hlaing in a rel. Yangon ih puanṭhit cetzungpi a kang. BNRA hotu Bunaga ralhrang kut ah a pe aw. Palaw peng ih khua pawl vanzam in ni hnih sung bom an thlak. Ralhrang ralkap pawl India in meithal kah an zirh. New Delhi ih Myanmar refugee um tamnak veng ah nauhak ruk an tum. Imphal thawnginn ihsi Tamu lam ih an run kuat tlungmi Myanmar mi le sa pawl an khua le an ram an thleng zo. President Trump ih sawmnak Pope in a el. Iran le US palai an thu a ṭha, hmabak an nei lai. Bangladesh Prime Minister thar tiamkamnak a la, opposition party pawl in duhphorhnak an rak nei. Meithal thawi US tlanghmun inn ih tlanlut tum an kai ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Rampi thuneihnak latu Min Aung Hlaing in tlawng cazirbu ah Mirang ca ai ah Kawl ca in kan thleng ding tiah a rel. Myanmar rampi sungih remdaihnak a um thei lonak san le kan ṭhansauh thei lonak san cu fimzirnak lam ih kan fehphung a dik lo ruangah a si, tiah rampi thuneihnak latu Min Aung Hlaing cun a rel. Yangon Phunsang tlawng in honorarium doctorate degree an pek ihsin Min Aung Hlaing cu a sopaw vivo ih kan dung February ni 6 ni ih tlawng zirhtu pawl le fimzirnak lam hotu professor pawl thawi an ton awk khawmnak ah ram mipi pawl in fimzirnak an tlaksam ruangah tuvekin hriam an kai ih ram buainak an coksuak a si, tiah Min Aung Hlaing cun a rel. Rammi pawl hi ca an thiam lo ruangah an khuaruahnak a niam. Hramthok tlawng hman ṭhehsuak kupkap lo le an tam. Curuangah tlawng cazir dan fehphung khal kan thleng thluh ding. Tuih kan din dingmi a cozah thar ah hin cun fehphung thar hlam thawn thleng awknak nasa zet kan tuah ding, tiah a rel ih cuih a ṭongmi lakah rampi tlawng cazirbu sungih Mirang ṭong pawl khal Kawl ca in kan thleng ding, tiah a rel tel cih. Ralkap Council hotupa Min Aung Hlaing hin rampi fimzirnak fehphung thleng tumin textbook sungih Mirang ṭong pawl Kawl ca ih thleng a tum nain amai tunu panga pawl cu a cozah tlawng ah a ret duh ziar lo. An sungkua vuavang ih an onmi private tlawng, Excellent Myanmar Private School, EMPS tlawng ah an kaiter rero a si. Yangon Shuipita ih puanṭhit cetzungpi a kang. Yangon khualipi Shuipita veng, Wataya Industrial Zone ih M Brother puanṭhit cetzungpi cu February ni 18 sun, sun dir nazi 12 hrawng ihsin a kang thok ih cetzung hnaṭuanmi pahnih an thi tiah thei a si. Cetzung sungah hin an ṭhit laimi le an khawlmi puanthan tam zet a um ih hleiah cet ih an hmanmi tialhthei pawl ruangah kangmei hi phalh a har zet ih kangphalbu pawl in level 2 tiang rori thungai thlak ih ṭan an khawh hratin zan ih rep zawngah an phalh thei. BNRA hotu Bunaga ralkap council kut ah a pe aw. Sagaing ramṭhen Pale peng sungih dothlengnak rak tuahtu BNRA, Bama National Revolution Army ih an hotu Bunaga ti theih lar zetmi Naing Lin cu NUG MOD kuthnuai PDF pawl ih an sim ṭum ah hriamhrei kengin a sungkua pawl thawn ralkap council kut ah an pe aw tiah thei a si. NUG in an thusuah ih an run tarlang ih hleiah ralkap council ih an media a simi Myawaddy TV program ah Bunaga ralkap council lam ih a letawk thu a zuk pawl thawn an run tarlang. Myawaddy TV ih an thuthan ahcun BNRA hotupa Bunaga ralkap council lamah a let aw ti niak no men lawn. နိုင်ငံတော်အစိုးရဟာ PDF အပါအဝင် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အမျိုးမျိုးအမည်ခံ၍ လက်နက်ကိုင်ဆန့်ကျင်လျက်ရှိတဲ့ အဖွဲ့အစည်းများအတွင်း ရောက်ရှိနေသူများအား ဥပဒေဘောင်တွင်းကို ပြန်လည်ဝင်ရောက်ရန် တံခါးဖွင့်ကြိုဆိုဖိတ်ခေါ်လျက်ရှိပြီး PDF အပါအဝင် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အမျိုးမျိုးအမည်ခံထားတဲ့ အဖွဲ့ဝင်အမျိုးသားများနဲ့ အမျိုးသမီးတို့ဟာ လက်နက်ခဲယမ်းများနဲ့အတူ ဥပဒေဘောင်အတွင်းကို ဝင်ရောက်လျက်ရှိကြပါတယ်။ ဒီကနေ့ညနေ 4 နာရီ မိနစ် 50 ခန့်မှာလည်း PNRA အမည်ခံအဖွဲ့မှ အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် နိုင်လင်း ခေါ် နဂါးနှင့် ၎င်းတို့ရဲ့ မိသားစုဝင်များဟာ လက်နက်မျိုးစုံ ခြောက်လက်နဲ့ ဆက်စပ်ပစ္စည်းများနဲ့အတူ စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီး ပုလဲမြို့နယ်အတွင်း နယ်မြေလုံခြုံရေးလုပ်ငန်းများ ဆောင်ရွက်နေတဲ့ တပ်မတော်လုံခြုံရေးတပ်စခန်းတစ်ခုထံကို လာရောက်ဆက်သွယ်သတင်းပို့၍ ဥပဒေဘောင်အတွင်းကို ဝင်ရောက်လာခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါတယ်။ Hriamkai ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cu PDF telin hmin a phunphun bun aw ih hriamkai ralhrang pawl an lung a fim vivo ih, a cozah in thinlung kau zet ong aw ih a sawmnak theithiam le hmuthiam ih ra let awtu ziangmawzat an um a si, tiah mizun khauza ngaingai in an run than. Myawaddy TV program ih an run tarlangmi Bunaga ih zuk ahcun commando form a hruh ih, a hmaiah meithal zun nga, a tai ah pistol pakhat a pai, cabuai parah ziandawng magazine le ziandawng hrekkhat khal an pholang tel. Cun Sagaing ramṭhen ralkap council hotu pakhat thawi meithal an hlan awk lai zuk khal an tarlang tel. February ni 17 zingah khan Pale peng ih BNRA pawl umnak hmun cu NUG kilhimnak tlangbawi zung kut hnuai ih PDF pawl in an va sim. PDF pawl in BNRA pawl umnak hmun an va nuai lai ah hin ralkap council gyrocopter in bom ṭum hnih a ra thlak tiah an rel. An kah awk ruangah khuasung mipi pawl cu hramlak ah an tlan. Hihi nunau le nauhak pawl an beunak hmun kawm ah gyrocopter ih bom a ra thlak lai a si. BNRA camp hi hmunkhat lawng ih umkhawm an si lo ih, Bunaga ih kut hnuai ih a ralbawi Bumiat Lung tivek pawl a dangdang, kawlam hranhran, khua dangdang ih camp dangdang um an si. Hiti an buai luih lo lai den sen hin ralhrang ralkap pawl in an rak luhhnawh ve, tiah ramsung thuthang hrekkhat pawl in an ngan. Cun helicopter pahnih an ra ṭum ih Bunaga le a sungkua, a nu ti rel tla an um. Hrekkhat ngan dan ahcun a rinsanmi BNRA ralkap hrekkhat thawn cuih ralkap council helicopter pahnih ah an hmaituam in an phur ti ngantu an um. Helicopter hi minute 2 sung lai lawng an ṭum ih an zuang suak cih tiah an rel. BBC in February ni 18 ni thu an suhnak ah Bunaga cun BNRA camp in ra sim ti hnak hman in a pawlkompi cimih dingah tlunlam thupeknak thawi in ra do an si. PDF thazaang a thawngtel rori in rung nam tikah kan hrangah cun a ti ngaihnak a vang nasa, kan ralkap hrekkhat khal an thi. NUG rori hi ti lawmmam ih mawi hmang lo ih an cang hi a san khal ka thei lo. Dothlengnak hmuihmel a hlo cuahco in si ka theih, tiah BBC an thusuhnak ah a ṭong suak. NUG kut hnuai ih PDF pawl in Pale peng sung ih BNRA pawl ih umnak hmun an va sim ah hin BNRA mipi ralkap hrekkhat an thi, hrekkhat cu PDF pawl in nungdam in an kai ih mipum 150 hrawng cu an hriamhrei thlak in an surrender aw, tiah NUG Home Affairs in an thusuah ah an tarlang. February ni 18 simlam nazi 4 le minit 50 ah BNRA hotu Bunaga cu meithal zun ruk le hriamhrei dang thawn ralkap council kut ih a pek awk thu ralkap council lam cun an run phuangzar. Cuih ni February ni 18 thim zawngah NUG lam cun BNRA hotu Bunaga le a kut hnuai ralkap hrekkhat pawl in pawngsual tum ti an puhmi an that, a ruang an phil, Yinmapin District Battalion 3 ih Min Thet Naing an kap that, Pakapha mi 10 kut an thlak, kumkim lo nunau pahnih an pawngsual, Sinmah Pu ih San an that ih a ruang can in mei in an ur, NUG gate ih duty pawl an kap ih an kai, Yinmapin District Battalion 4 ih PDF ralkap ṭuan lai karung meithal in an kap timi sualmawh puhnak pasarih thawn NUG cun hma kan la a si, tiah Bunaga ralkap council kut ih a ap awk hnuah an run tarlang. Tuikum kum tir January ni 9 le ni 17 ni ah khan Pale peng sung ih gate hrekkhat ah BNRA le PDF ralkap pawl buainak an rak nei dah. Palaw peng ih khua pawl vanzam in ni hnih sung bom an thlak. Tanintari ramṭhen Palaw peng sung ih khua pawl cu ralkap council raldo vanzam pawl in ni hnih sung bom an thlak tiah thei a si. February ni 18 simlam khalah khan Pale peng sung ih Tingkanṭaw khua cu vanzam in bom an thlak ih tuahmawhmi an neih le neih lo cu theih a si hrih lo. Tuihrawng hi Palaw peng sung ih Tingkanṭaw khua kiangkap ah ralhrang ralkap pawl le tualsung mipi ralkap pawl an kah awk laifang a si. Ralhrang ralkap pawl India in meithal kah an zirh. Ralkap Council ih ralbawi zirnak tlawng pakhat a simi Batu Combat zirnak tlawng ah India ralkap pawl in meithal kah an ra zirh, tiah India ralkap News and Information Department cun an run tarlang. Ram hnih karlak nelawknak le kilhimnak lam ih kan ṭuantlangnak khaisohnak hrangih tuah kan si, tiah India cun an rel. Tuiṭum India ralkap pawl hin ralthuam hman thiamnak, ralrel thiamnak le santhar thiamnak pawl an ra zirh tel, tiah thei a si. India Prime Minister Narendra Modi kan dungzarh ih Malaysia a va tlawn ṭum khalah Myanmar ram thuhla an va rel tel. Myanmar ram democracy lam ih a hoiher awk sal dan ding an ram hnih ih an rel tlan thu Malaysia ramleng tlangbawi zung cun an run tarlang. New Delhi ih Myanmar refugee umtamnak vengah nauhak ruk an tum. India ram New Delhi khuapi ih Myanmar refugee pawl umtamnak Janakpuri West Sitapuri Part 1 kawmah February ni 17 zan nazi 7 le a khuai hrawngah khan mi pakhat in nauhak a ru tum hi veng sungmi pawl in hmu in an hual. A nauhak cu an hum ngah nain a ru tumtu cu an kai ngah lo. February ni 16 zinglam nazi 8 le khuai khalah khan Sitapuri Part 1 veng Ariabal tlawng kawmah nauhak pakhat an ru tum dah. Hi ṭum ih nauhak ruk tum pahnih lakih pakhat cu tualsungmi pawl in an kai ngah. Tuihrawng hi New Delhi khuapi ah nauhak ruk thuthang a lar zet ih, nauhak tlawngfeh le tlawngṭum an khualak lawilennak khalah anmah te ih veivahter lo hrimhrim dingin Chin refugee pawl lakah an sim aw rero. Poipeng ton a um pang asile emergency number 112 le 1094 NE ah phone lohli ding tiah an cah aw hai. Imphal thawnginn ihsi Tamu lam ih an run kuat tlungmi Myanmar mi le sa pawl an khua le an ram an thleng zo. India ram Manipur State Imphal thawnginn ih tang Myanmar mi 27 cu February ni 4 ni ah khan India acozah in Sagaing ramṭhen Tamu khuapi lam ihsin Myanmar ram sungah a run kuat tlung hai. India ih Nipah virus pandemic um lai caan a si ruangah Tamu khuapi sung Sawbua vengṭhen pakhatnak Emmanuel Baptist Church, IBC biakinn hmuan sungah an khum lawk. Quarantine caan sung IBC biakinn ih an um hnu in tuah cun anmai khua le ramah an tlung thluh zo tiah thei a si. President Trump ih sawmnak Pope in a el. Amai dinmi remdaihnak pawlkom Board of Peace, POB ih tel dingah President Donald Trump ih sawmnak cu Pope Leo XIV in a rak el thla. Leitlun ram tam huap thubuai pawl cingfeltu dingah cun UNO hi a awm mawi bik. President Trump ih a dinmi Board of Peace hi thil ṭha cu a si ko nain UNO vuakthlak a tumnak men si in ka hmu ih ka telpi thei lo, tiah a rak el. President Donald Trump ih tuiṭum a ṭam ah hin American in an thun dingmi zulvo khal UN ah an thun nawn lo ih, US zir zawn in ram ziangmawzat khal in an thun paih ve nawn ce lo. UNO pi cu hmual a nei lo sinsin ding tinak a si. President Donald Trump in tubaite ihsi a dinmi BOP, Board of Peace hi remdaihnak, Gaza tundin salnak tiah hmin a bun ih amah in hotu a ṭuan ringring ding. A karh theimi ram pawl thawn Gaza tundin salnak dingah dollar billion 5 fund an thawhkhawm ding tiah a rel. Ram hnih khat karh theimi a nei ih ram hrekkhat an ruat aw lai, ram hrekkhat cun an el thla vulvo. Iran le US palai an thu a ṭha, hmabak an nei lai, an hro awk a dai cuang lo. February ni 17 ni ah khan Switzerland ram Geneva khuapi ah US le Iran ram palai pawl tong aw in nazi 3 le khuai sung rori heh tiin nawrawi an relkhawm hnuah an tonawk a ṭum thumnak ding hrang kaihhruainak a rua an khang thei fang. Tuiṭum hi a ṭum hnihnak a si ih US cun a ṭum thumnak hi zarh hnih hnak ih rei awh hlah seh tiah a nor. Tuiṭum US ram palai aiawi fehtu hi Steve Witkoff le President Donald Trump ih makpa Jared Kushner an si. Iran ram palai cu an ram leng tlangbawi Abbas Araghchi a si. Oman ram in tlawmngai suah ih a ton tuahsaknak zarah hmaton in an tong aw ngai ih a thu cun a ṭha kan ti ko nain an tonawk hlan vek thotho in an ṭanhmun cu a keel thotho. US cun nuclear thuhla lawng si loin ballistic missile thuhla khalah dawrawknak fumfe thutluknak felfai si kan phut. President Donald Trump hin thinsaunak ih tawkhawk dar cin a nei ve ti hi Iran hin rak thei seh, tiah Vice President JD Vance in a ṭongsuak. Iran ram khal in tangdor a cuh ve lo riai. sumtuahnak lam ih an hremnak sanction pawl an phoih theinak ding hrangah a langte ih nuclear thuhla relkhawm si an tum. Kan sekkhawlmi kan missile hmandan thuhla hin cun mai thu thute sawh kan si, zawi rarelpit hman kan theih lo ding, tiah Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cun a rel. Strait of Hormuz ah Iran le a hau pawl hro an suang, Trump le a thin a sau nawn ce lo, nam mai a man thlang. February thlatir ah khan Oman ih tontuahnak thotho in Muscat ah an rak tong aw ih, tuiṭum hi a ṭum hnihnak an tonawknak a si. A ṭum thumnak hrang khal a rua an khang cia zo. Bangladesh Prime Minister thar tiamkamnak a la, opposition party in duhphorhnak an rak nei. 2026 February ni 12 ih Bangladesh rampi an tuahmi rampi hrilawknak ah Bangladesh Nationalist Party, BNP cun nehnak an rak co neknek ih February ni 17 ni ah khan an Prime Minister thar ding Tarique Rahman cun tiamkamnak a la. Tuiṭum hrilawknak result ih nehnak an co neknek ruangah tlangsuak palai tohkham 297 ummi ah 209 rori BPN hin an co. Bangladesh President Mohammed Shahabuddin in Dhaka khuapi Jatiya Sangsad Bhaban ih South Plaza ah Prime Minister thutiamkam laknak hi a kaihruai. Prime Minister thar Rahman hin Cabinet ah Council of Ministers sungtel mi 49 a hrilsuak zo ih, Finance Minister dingah Amir Khasru Mahmud Chowdhury le Foreign Minister dingah Khalilur Rahman ti pawl cu an hnakaih ding fiangfel in an tarlang zo. Tuiṭum Prime Minister thutiamkam laknak ih duhphorhnak rak tuahtu hi opposition party Jamaat-e-Islami Party pawl le an alliance National Citizen Party, NCP party pawl ih phuahlaunak in an mi le an sa deuh hlir an si. Tiamkamnak tuah hulho hrih hlah uh, hihi kan pom lo, kan daan hrampi in remsak sawn uh, tiah an nor. Tuih Prime Minister thar Tarique Rahman hi kum 17 sung rori a sahimnak ding hrangih ramleng ih rak tlansia a si. England ram London khuapi ah a beu ringring ih nikum 2025 December thla ih a nu in a thihsan ṭum ah khan a ra tlung fang. A nu Khaleda Zia khal hi an Prime Minister hlun a rak si. Rahman hi kum 35 sungih Bangladesh ih mipa Prime Minister an neih le hmaisa bik ding a si. A hlan kum 35 sungah khan a nu le a nu ih eltaipi Sheikh Hasina timi nu in Prime Minister an rak ṭuan sawng aw. Meithal thawi US tlanghmun innpi sungih tlanlut tum an kai. February ni 17 ni ah khan Smyrna, Georgia ih um Carter Cameco ka si ti awpa kum 18 mi cu US tlanghmun innpi Capitol Building lam panin meithal thawn a tlan tur to lai. Security pawl in ar hual rori in an hual ih zianghman thil poipeng a tuah hlanah an kai ngah. Maryland Avenue ah a Mercedes SUV mawtaw cu a park tahrat ih Capitol innpi lam panin shotgun meithal thawn cak zetin hla nawn a tlan hnuah security pawl in meithal thawi hmuah in an rak kham. Ka cang thei nawn lo si ti a theih cun a meithal cu lei ah ret in a surrender aw. Meithal zun khat hman kap puak lo tein cutin an cingfel thei. A mawtaw sung an vung zoh fel tikah Kevlar helmet le hmaituamnak gas mask, shotgun ziandawng ziangmawzat an sar. Cutluk kut thin ih an kai cingin tlangsuak palai pakhat ton ka duh men a si, tiah a rel aw. A hrimhrim ah hi thil thlen caan ah hin Capitol innpi ah tlangsuak palai zohman an um lo. Cuih thil sual tuahtu Camargo ti awpa cu daan lo ih ralthuam kolnak case an orhter ih March ni 2 ni ih thuṭhen zung ih a voikhatnak suahpit dingah an khumhrem hrih phot. A netabik ah Chin Info theihkauhnak zangkhai tein leitlun ih ram dai zet North Pole lam va naih North America khuamualpi le Europe khuamual karlak ih Greenland kawmte um Iceland ram khi kan thei dah ko ding. Khi Iceland ram ih nisuahsak lam Isafjordur an timi khuapite pakhat duhnung zet ah hin khuapi sung ih kefeh pawl sahimnak ding hrangah rilthei mawng pawl thirduk diter theimi zebra cross phun dang zet an hmang. Kefeh pedestrian pawl ih zin an tannak ding zebra cross zawn ah hmun dang ram dang pawl ahcun rong eng a bel a bel tein tan ṭhut ṭhin an man ṭheu si ta kel. Isafjordur khuapi sung ih an zebra cross pawl cu 3D zukin hitihin danglam zetin an tuah. Artist pawl ṭongfang takin optical illusion, kan mit ih khuahmuhnak bumnak 3D zukin khitikhin an tuah ih, thli par ih rungkang lelli thlam nei an bang. Khi zebra cross zawn hung thlengtu rilthei mawng pawl cun zin tlun ih khai awmi thil bel pah ngah ding vek ih ruat in brake an hman ngelcel lo hmanah an speed tal cu an ṭhum tengteng a ṭul ding si khi. Isafjordur khuasuak Ralph Thila timi pa in India ram New Delhi khuapi a tlawn ah hivek design hi a hmu ih kan khua kan ram ka tlun tikah zinkannak zebra cross idea ah ka va hmang zik hmang ha tiin thinlung ah a ret khiau khi ih a takin an run hmansuahmi a si. Zinrong hnih lam ih mi sawm cecemi company lar zet Vekmalun GIH company thawi ṭuan tlangin Ralph Thila ih thinlung sungih a idea kha a takin an tuahsuak a si. 3D optical illusion tiah zintan ih ke fehtu ding pedestrian pawl hrangah khin cun zin par ih rong manmi men a si lai ah, zin thlun zawng ih fehtu ril thei mawng pawl hrangah cun thingbel lo le thilri pakhatkhat thli par ih khai aw vekin an hmu. Lungphan cak khai nei tuk pawl hrangah cun na tukin an brake sual kei cang sualnak a thleng pang kei ti cu phan um ve lala. Sinain a ṭhathnemnak lam a khing a rit sawn si ko ding. Zin feh le ril thei mawng pawl lawngin an lawm lo. Iceland ram le Isafjordur khua ih rung tlawngtu ramleng mi tourist pawl in an zoh kuah ko, an zuk awkpi rero, an lawm hngin ti a si. Hivek pedestrian cross ih 3D design hi Iceland ram Isafjordur khua lawng si loin India, China, Thailand ram ti pawl khalah ril thei cangsualnak pawl ṭhumnak ding hrangah an hmang thok rero zo. Aw, hi zatin kan duh tawk leh mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam thawi tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.